Dano ma gibedo i Kochli sub-county ma tye i Nwoya district mito niang matut kom yub pa gamente me cwero lwak ma nongo lee oyelogi atika ni gin ma gibedo cok ki National Park onyo ka gwoko lee pa gamente me Uganda ni. Man ki mapol wakelli tin i lok ange mo cwiny Ania Sunday Akumu ento kong wacak ki neno wiye madito. Lwak ma i Kochli sub-county Nwoya district gimito niang matut i kom yub pa gamente me culo gin pi alany pa lee tim. Ka ineno na gero kiwaco ni kiculo ento ka. Kimako lutino 33 ki i Bijo kabedo ma tye i Yumbe district pi lok kom weyo kwan kun mwakagi dong romo mwako kwan. Ka lobo Uganda okwero nino pa oteka me 34 wangi kimiyo medila ki bot dano 51. Amore matek ajoli ka neno lok ange mo cwiny ki wan luo television Ania Sunday Akumu tin ceng 5 nindo 9 me dwe me abicel mwaka 2023 lok ange mo cwiny ki wan luo television kany lucul pire aye dul me Parish Development Model. Wabicako lok angeya ki i Nwoya district ka ma lutela ki lwak ma gitye i Kochli sub-county gimito niang matut yub ma gamente tye kwede pi culo dano ma nongo litimo yelo gin pi gin ma gibedo cok ki pak ni. Lutela ki lwak weng gimito ki niang ka ce cul mo tye pi dano ma nongo leyi oyelo kwo ma megi lok kom balo cam ma i poto onyo bene owano onyo oneko dano. Gin weng ni pi kare malac gibedo ka winyo pi yub man ento pe ki niang pien ni lok man ocakke wa con i mwaka 2014 ento nio wa tin kore pud pe onen bot gin ma gitye i te dero-ni. Lacoc pa Wan Luo Television ni Johnny Sani ocako con tye ki mapol i kom lok man pi in i lok ange ma ocwiny. Kacokke en awaco ni lutela pa lwak myero gungo? Gubed. Lwak mapol pud pe gingeyo cik ma okatti. Geoffrey Acelam, lakancila adek me Lutuk Paris i Kochli Sub-County i Nwoya District, otito ki Wan Luo TV ni lwak pud pe giniang i kom cik man maber kit ma kikatti kwede. Lwak me langele Parishes ki lwak me lutuk Parishes ene dong lwak ma dong gugudo ka ma dong pekki pa lyec tye ka gudogi dong loyo. Dong gin macalo komuniti gikok kun gidongo duro ni yo mene ma jo ma gin giketo gen i komgi macalo MPs ma gicwalo ni omyero gucit i palament wek guloki oluto kony ma romo konyogi wek ka ce feedback pa gamente bino gudogi pi pekki ma nongo tye agudo komgi pi alany ma lee bolo i gin weko kec dong tye. Ka ce yo mo tye ma weko palament konyogi kwede omyero kilargi wek nongo kikonygi. Nen calo lok me lee balo jami obimedde pien lokke wek kiniang lwak i yo ma opore peke kit ma Margaret Adoc Omac tito. Wapenyogi, awacci ni, Man lyec ma tye ka neko dano-ni eno-ni. Ka lyec dong neko dano, neko dano, pingo pe gicul kwal? Kiweyo lyec ma oneko dano omyero obed lyec ma rom adi? Lyec acel onek dano adi? Abiro. Ka ingeyo ni lyec-li nyinge Jon nyo nyinge Charles, in ikote eno, en ni ngo? Wua culo ngo? Kwor pa ngat enoni. Gine kiwacca. Ci jami ma kitye ka loko bot wua-ni, an pe amoko procedure ni obitum ki bota pien an awok iye, angeyo. Training ka dong owok nongo dong constitution ni dong kiloko. Dong in tammi tye ni ngo wek dano oolo gunong mugoba ni? Myero kicul lwak. Dong cul lwak ma guculo ni ka ka ma kicwalo iye koko gin gunen ada poto eni poto pa ngedi nyo calo bala an adoc Margaret ni eni poto pa adoc Margaret eka adi lyec ocamo rom mene gudok kwede i pote gulub kore gubin gucula. Dong gunongo kit yo me gwoko ngo lyec maber ma donyo i kom ma pe romo donyo i komuniti wek kwo obed yot pien cul me gang kwan tye ka yelo wa lyec bino camo. Kit meno bene, Grace Aber ki tungcel omedo ni coyo nying dano ma lee obalo jamigi peke ka nyako nyige pien pol lwak pe ngeyo ngo ma omyero gin gitim. Ka ineno na gero kiwaco ni kiculo ento ka in dong iwaco icak lub ka calo wan lute dero ka eni kero ni wek ocit kite kiwaco cawa ni ko icit bot LC ko icit kene ka calo an ni nongo ape wa i kit gin mo na myero awot kwede pikipiki be wek obed nongo tek wangi bene pe me neno piny waraga me an kany kicoyo ni ngo be weng tek an dong ka ineno na ka dong joni ye ni gibino gicoyo ni wek jami ni ma kibalo ni kicoyo ki ateri ka eno ni nongo ber loyo lok i kom lek acel. Kadi bed kumeno, David Akena Omal won kom acel me te got Onyang Village i Lutuk Parish i Kochli Sub-County owaco ni lee pud tye ka medde ameda ka yelo dano. I mwaka mukato, i mwaka mukato ca abedo ki peko en i lok pa lyec, ma lyec obino obedo ka oyo odi i wi dano, obedo ka wano dano ki bene oneko latin acel ma tye neba ma mega ma an onongo atye ka wot ki renya kacel ki won kom adek me koc goma ka ryemo en lyec enoni wek pe obal cam. Owano bene latin acel i aryena ma bene latinne obedo marac i ot yat i anaka. Ki dok i mwaka mukato coto owano bene dok dano acel i kabedo ma mega i te rwot kwede ma kilwongo ni Got Onyang A. Meno bene pud owano ma wa i cawa-ni dano eni tye magoro me gony cegone oneko woko wang ki wang ma ajuka wa myero gin guwene olyec eni tye matek tutwal marac so ada lutino obedo jo ma pe giwinyo lok tutwal so gin gubedo pien kit me neno lyec bene nongo jo mukene myero ci onaka latin eni lyec omayo kwone ma onongo an atye kacel ki jo me ua bene. Bassey Hangi, lalok pi Uganda Wildlife Authority, otito ni kadi bed me lok me cul tye ka galle, myero lwak gucak pito cam ma lee pe yelo. But you see, compensation is not the alpha and omega to managing human wildlife conflicts. And as a matter of fact, you know it is compensation is not buying, which means if you have a goat and maybe the market rate of the goat is 200,000 shillings, I'm just giving an example. But you see, if this goat's probably didn't die, you would have gotten maybe 250 or 300. So if I give you the current market rate, but you have lost the goat. So the bottom line is to try as much as possible to sensitize ourselves to ensure that we do not undertake activities that are not palatable to wildlife conservation. For example, if you are staying near a park and you want to rear goats and the cattle generally, you know what's going to happen. If I were a lion, I would find it extremely impossible to run after a cow for like 10 kilometers later and you just grab a goat. So let us not donate food to wildlife and then we come and we request for compensation. If you are planting, for example, pineapples, and you know there are so many elephants, so you know the smell alone will attract them, they will come because they say, we are here, come for us. And you suffer process. Even if you compensate, but you suffer process. So the most important thing, one, we cannot force you what you do on your land, because it's your land. But we can only request that maybe you plant like a tree, for example. I'm just giving an example. Lok me cul pud dong oling calo tipo twol. Mito ni lutela myero gutute wek kicak culo dano ma lee obalo jamigi. Pi Wan Luo TV, Johnny Sani ocaka con i Nwoya District. Lunyodo ma lutino gin gikwano i gangi kwan ma kicako gin i kare ma kijuko kono lok kom gure kacel pi juko nya pa two COVID-19. Gitye yub me cako roco gangi kwan magi ma gin gucako i kin paci-ni. Gucako bene tic ki lim ma gin dry i kin paci wek kinen kit me yubo gangi kwan man kiket wiye obed bati ka bene kigo marafali wek okony pwonyo pa lutino kwan ma gitye i kin paci ma pe giromo o i gangi kwan pa gamente ma nongo tye i adwol ma megi. Yub man kono tye mapol atika ni Nwoya District ki kabedo mukene ma gitye i Acholi, ento mapol wanen ki bot Ismail Jacob Jones. Josephine Abalo tye lanyodo acel ma latin ma mege dong otyeko kwan i gang kwan man i kare ma nongo tidi, owaco ni gin gimoko tamgi me tic ki cente ma ginongo i pur me aleya me wilo ki matafali. Lutino matitino ma gipe twero ngo cito i ngolo gudi, wapwoyo gin ma Leb otimiwa, obedo weko waketo ngo gen i kom cukulwa ni eni ki nying Lebbe ma okeliwa ni watye ka tic iye, ento peko tye acel keken wan watye ka tiyo ni eni cente pe i cingwa wacito wakuro cente akura ka wawilo ki bulak miwa kare marac ma kot cwer en lobo eni. Wan Luo TV bene oloko ki lunyodo mukene ma lutinogi gikwano i gang kwan man. Coron bene wagoyo plan iye ni gang kwan wek onen coron obed tye, cagara obed tye, gin ot lutino kwan ka dong icako yubo ot lutino kwan gin coron lutino kwan me konye. Ni matafali ma pe owang berre pe nen tutwal matafali muwang berre nen aye dok nongo ma wayubo-ni nongo wayubo tye matidi ci watamo ni me acel bene wagoyo ba owango ento wanongo ni tidi. Watye ka yubo ot ki litino kwan matitino ma pe gicito ka mo. En aye watye ka yubbe ki ot. John Kumakec, won kom me Guna Home Learning Centre ma tye i Koc Goma Town Council i Nwoya District owaco ni gitye ka miti wel lutino ma gikwano kabedo meno omedde malo. Pienne wanongo ni ot lum dong pe twero lutino, ento lupwonye ma malo gukelo iwa bati me ngo wek wayil dongo lobo ocit malo wek lutino okwan ka maber. Oweko watye ka tiyo tic matek adada wek okony lutino pien ot eni dong pe tye ka laro lutino. Koyo bene neko lutino ci wanongo ni ot bati ber ka kicweyo woko ma dong tye fix ma pe tye gin mo ma yele gin marac bedo pe weko lutino bene gibedo ki miti me ngo me kwan. Richard Opio en tye latela pa dano ma gitiyo i dul me Labe opici me Gulu ki Nwoya District owaco ni gitye ka gedo odi matek i Home Learning Centre abic i Nwoya District ki angwen i Gulu District. Ka eni-ni watye ki lutino 36 ma gin tye ka kwan, i mwaka mukato obedo lutino 32, ento i mwaka eni medde moni tye. I kom ma gubedo ka kwan i mwaka mukati, lutino 18 ma gin oa gudonyo i kilaci acel ma kiyubogi ki i Home Learning Center me Guna eni. But overall total pa lutino ma gin tye ka kwan i Nwoya District watye ki 350 mwaka eni ki i Gulu District watye ki lutino ma romo 490. Opiyo omiyo labol i kom gangi kwan macalo Kuliro, Agweng, Kamco, Gok E, ki Guna ma tye i Nwoya District. Ci i mwaka 2023 eni, laber gunyuto cwinygi me konyo lunyodo wek kilok gulok wi ot gudug bade. I loko wi ot eni, laber guwaco ni gin gibimiyo bade, gin gimiyo cumar ki jami me guro wi ot weng ki dong puni ma guro wi ot. Koc ma meg koc pa puni weng tye bot gin. Tye ni wek ot eni obed ma wiye olokke ma tye bati wek obed maber pien mwaka ki mwaka nongo lunyodo gin tye ka nyaro lum mwaka ki mwaka nongo myero kiroc odi eni ci wanongo ni ber ni ka waribbe ki lunyodo wek ot eni kiloko wiye. Lutino gin 350 gitye ka kwan i gang kwan Home Learning Centre ma tye i Nwoya ka gin 470 gitye i Home Learning Centre ma tye i Gulu District. Kom kare-ni, dul me Labe guyabo Home Learning Centre gin 20 dok 10 tye i Gulu ka 10 mukene tye i Nwoya District. Pi lok angeya mucwiny pi Wan Luo TV i Nwoya District, an Ismail Jacob Jones. Gang kal me Ethics ki dong Integrity man me gane loko ma kit ma tye i lobo Uganda gucako kono wot ka yono pat ma tye i lobo man me neno kit me loko kom cam can ki loko kom juko kono i tim man wek obed peke i lobo Uganda. Permanent Secretary i gang kal meno Alex Okello Bwamoy owaco ni mono cik tye me juko loko kom cam can i Uganda kany dok omyero kicak pwonyo dano me tedero wek oniang rac pa tim man ka bene lutela me niang kit me lubo kor lok man wek kijwa woko ki i lobo Uganda kany. Michael Onyie tye ki matut i kom yub man ki kunyango me lobo Uganda i district ka ma en obedo i kunu me niang i Kabara Maido ki dong Kalaki district yub ma gitye kwede me lweny i kom camcana. Jo tel i madala apapa te damo otyeko kwano pi tama kino neno dabe ki yi karacel kede kopa me makere kede camcana i kabedera me gin kitim iye ticce. Permanent Secretary me Ethics kede Integrity Alex Okello Bwanga Moi dida etye ribo karacel kede jo tel me kabedo ma kede Kalaki. En owaco dabe jo dede pore neno be ki yi karacel kede kopa me makere kede mwonyo sente me lwak alwi acungo. I kom bed tic ma watye wot iye i Uganda ni oweng en aye me po i wi dano ni jami maraco i Uganda ni tye cako ki botwa. Tic me ocamcana, tic maraco, tim me caca cako ki i cwinywa. Dok bene me loko Uganda ni odok maber kit a yam wangeyo kwede ni nyo kit ma Lubanga mito ni obed kwede ni cake ki i kom ngat acel acel. Ka wan wacako ki i otwa, wan wacako ki i cwinywa ki ngat acel acel olokke cen, okuno balle, okuno jami ducu ma etimo maraco, yako odugo cen bot Lubanga, Lubanga biwinyo kokowa. Dok bitimowa kica, ci bimiyo lobowa-ni cang i kom jami maraco. Lok man kitito i carolok i cura me aryone, cura 7 tyeng 14. Waco ni ka walokke cen wadwogo bot Lubanga, wamwolle, walego, waweko cwinywa mapat, ci Lubanga kikome biwinyowa, timowa kica, ci lobowa-ni bicang. Man aye lok ma watye ka wot iye i kom lok me timo canocana. I kabedo ratut, lwak me jo piny cemo ki saa mote na maro koko be jami ni lika ma rot ne gi ber pi kopa me maker karacel kede kop me mwonyo lwak me cente alwi acungo. Okelo dida i te nywako karacel kede lwak ewaco be. Kiwacci ni pe tye gin mo ma loyo Lubanga. Lwennye larre, in i cwinyi tye. Ka cwinyi omoko ni itimo, kiwaco ka maleng ni bitimme. Aneko owacci ni twere. Otimme i kabedo mukene-ni weng, i district, i countries mukene mapol ata-ni onongo bene tye calo Uganda-ni. Ento gumoko tamgi, guloko cwinygi, gulwenyo matek. Ci i kombeddi-ni wawaco ni lobo mulony, wawaco ni lobo ma tye maber. Twere! Pe myero wa giving up ni pe twere, pien tam eno ni pe twere, tam eno ni tye kwija, tye malo kwija, en aye weko pe watiyo. Tye i oti ocakke wa ki i cwinyi, wacak iye ki kenyo. Abumenti en otyeko keto ayikayika long di lubere karacel kede Cwiliaka. Ameda tye ame oco acoa pi tama kino neno be oyi karacel kede kop me mwonyo cente me lwak jo a lwi dia jo ocung iye acunga. Do ka ma goda tye, jo tel apapat ame omiyo ngecgi karacel kede tamgi. En owaco be, ajangene mogo da tye ame lika me tye konyo kor abumenti karacel kede lwak me piny i kom yi karacel kede kop kom cam sana. LC5 me kabere maido. Victor Rexekes waco be naka kope moga mo teri twale dice moga nyut mere tye wudo toa toa ma geda lika ko bedo gi aber twatwal. Every day is indulging in corruption. There are efforts here, silent efforts to struggle against corruption. But being the cancer that it is, The struggle against it has to be a concerted one and not for the faint-hearted. The magnitude of corruption sometimes is so overwhelming that even the patriots who are fighting against corruption get intimidated. Their efforts are reduced to zero because the total sum of the corruption force is a difficult one sometimes for us. But I want to say your presence here is re-energizing. The important thing about it is that even you have given us the religious dimension. And at that point, it's... Michael Onyinge, pi Wan Luo TV, i Kalaki District. Lutela te dero ma i sub-county me Bijo ma tye i Yumbe District gumako lutino kwan ki adek adek ma dong mwaka oromo kwan ento gitye bedo paco. I kare man me gicako woko tam me aryo me mwaka alip aryo ki pyero adek ni gin bene guketo kono fain me cul alip 70 wi lunyodo acel acel loko mako lutino ma nongo pe gitye ka kwan ma dong mwaka oromo woko kwan ento gibedo paco ma pe rwatte ki lok kom julu kit ma tye i lobo Uganda kany. Lacoc pa Wan Luo Television Adam Gule aye olubo kor lok man en keli matut. Lutela man me Bijo sub-county i Yumbe district ni gumako lutino magi ka lacen lunyodo guculo fain me ciling alip 72 kigonyo gin ki i gang kal me sub-county man ka ma police tye iye. Opotoro man otero tabera acel dok otimme parish aryo man Geya ki Ojinga ma gitye kono ki kin car ma opat ma romo gin 12. Mzamil Kemis Yawani, won kom LC adek me Bijo Sub-County, ma en aye otelo i opotoro man owaco ni mo. Almost 3 years old in office. This operation against children was supposed to be. Ono tye ma lubbe ki mok pa kancil ma kicwalo woko wa i mwaka 2021 me neno kigwoko lutino mapol i gang kwan dok gukwano labongo yelle mo keken kun kimako lanyodo mo keken ma pe tero latin i gang kwan kacel latin man mwakane oromo kwan. Ma pud peya kicako potoro man malyet-ti, tam ni ni kilimo kong gangi kwan mapol ma i sub-county man i cabit me acel. Kineno lutino kwan manok aye gitye i gang kwan mapol pud gitye paco. Pole lok kom tic i poto kun nongo pwony dong ocakke tye ka medde anyim anyim i gangi kwan. Yabani owaco ni kimako bene kono cok lutino kwan makato gin 300 kulu ento giwel gin lutic obedo nok kono weko ngec mukene be oo con bot lutino kwan ma gibedo paco lunyodogi oruno yoryot me cwal ki gang kwan me weyo amak pa gin kacel ki abili. I lokke i kom bura ma kinongo ki bot lunyodo ma bene gitye lubol kwir ni Yabani wai ni pe itye ka lworo poto kwir mo keken pien ni gin ma itimo ni ngeyo ni anyim bedo maber i kom lutino kwan magi dok bene anyimme bene bedo tye bot gin lunyodo me kare man ni pien gibicamo dong mit pa cwalo lutinogi i gang kwan. Aidi me Govule Islamic Primary School Yahaya Dema Aligo opako matek lutela magi pi timo gin ma pire tek me yubo anyim pa lutino kwan. Pi mwaka mapol lokom tye pa lutino kwan atikane primary i Bijo Sub-County obedo ma lapiny ka iporo ki kabedo mukene i Yumbe District. Pi wan luo television lok ange mo ocwiny Adam Gule i Yumbe District. I nino dwe 9 me dwe 6 i mwaka ducu lobo Uganda bedo ki yub me kwero nino pa oteka man tye me nipo pi lumony ki jo mukene ma gutiyo matek me kelo gamente pa party NRM i loc nicake i mwaka 1981 me lweny ma gen ocako ma acel. Yub me mwaka man obedo i Luwero i bar ma kilwongo ni Kasala Catholic Parish ma tye i Butuntula Sub-County en Luwero District kunu. Wel awora obedo tye kunu dok bene kimiyo medi labot dano 51 omiyo onego onong kono pwoc pi tic matek me bedo oteka i lobo Uganda. Wanen kong ripot man matut pi in kany i lok ange ma ocwiny itye ka neno Wan Luo Television. Welo awora i yub me kwero nino pa oteka i lobo Uganda me mwaka man ma obedo me 34 ni aye obedo Prime Minister Mego Robina Nabanja. I kare ma tye ka cako yub man i ceng abic ki Luwero, en ocako ki yabo kono yub me yubo gudi madit ma obukubo kin Luwero ki Nakaseke dok obutero mwaka mapol obutume mwaka 2050 i wel me ciling bilion 93. Yub man otimme atye ki gang kal me Luwero District. Engineer ma tye ka loyo project man Evelyn Kahuma owaco ni mono yub man kimiyo tye bot MS Dot Services Limited dok gobitiyo iye kacel ki lim moa ki bot Arab Bank for Economic Development of Africa ki dong lim mukene pa OPEC ma kilwongo ni Fund for International Development kacel ki kony pa gamente me lobo Uganda. I yub me kwero nino pa oteka me mwaka man bene kimiyo medi labot dano 51 ma gutimo jami ma pigi tego pi dongo lobo Uganda ki bene dyero kwogi me nene ki loko kwo pa anywali Uganda. Latela lobo Uganda man President Yoweri Museveni aye onongo myero obed wel awora i yub man ento kome obedo peke wange pien kipime ki nongo tye ki two COVID-19. Kit meno yaro kwede bot lakare ma tye lok ki anywali Uganda i kom kit ma lobo man tye kwede i ceng adek me cabit man ki bar Kololo. Pi lok ange ma ocwiny i Wan Luo Television, Ania Sunday Akumu. I loko ma biacara kany ki lok ange ma ocwiny ripot ma watye nongone ki cuk kolai long ma tye Gulu City. Timo ni mono wel tungulu medde matek ni ya ki welle me 3,000 yo cako wa ki 2,000. Ento kare man dong kilo acel tye wel ma 4,000 tye ka medde acera acera malo mapol wanen ki bot David Magere. Kadi bed ti ceng tye ka ryeny matek tutwal, lucat tungulu i cuk Ulai Long kono gungaro koko ma karone pi nok pa tungulu ki dong welle odoko tek tutwal ma tye ka balo catgi abala. Janet Aloyo Jok tye ngat mucato tungulu dong pi mwaka 18. Tittiwa kit ma cuk me tungulu tye kwede i kom kare-ni. Tungulo ka i dwe-ni wan deno can pe wanongo mutungulo pi tyen lokke ni cizon ma kite nongo mutungulo dog oro-ni gin pe gipito ci mutungulo i dwe-ni wel ma watye ka gamone ki bale watye ka gamo wel me alip adek ki miya abic co nongo myero wan dong wek wanong gin mo according to transport wamiyo alip angwen ki dano and i dwe-ni mutungulo wainyo ki ka mabor. Wanongo mutungulo i goda Kenya ka mo ma kilwongo ni Bumbo. Wan ogik ki site me Uganda kany, site kilwongo ki kany wawaco ni watye cito Ngala ento nongo wakato town Ngala akata. Ki yungcel kono, redio ru piny bene oloko ki Santa Aber ma en bene cato tungulu. En bene tittiwa kit ma gitye ka tute kwede ki peko pa tungulu ma otany i kom kare-ni. Meno odoko teko bene. Me aryo wel omedde ocamo wan gamo mutungulu acel abic. Ento kombeddi dong wan atye gamo mutungulu dong tye iye alip adek nongo giwaco ni 35. Meno nongo kilo acel acel? Kilo acel acel. Pien nongo wan dok ogamo ki bot jo ma kelo ka dok wan dok wacato. Jo ma nongo kelo ki baligi ci gikelo ki mutoka ci wan ogamo ki i dog mutoka ominiwa i wel kare ki inen kare ma mutungulu kare tye maber wagamo iye acel abic ka dong wel ocito omedde olo olo manok wagamo acel aboro ento kombeddi dong ka ma atye cato lailong-ngi atye gamo mutungulu i alip 3, 35. Oweko kombeddi dong atye cato 4000. Aloyo jok bene tito kit ma gitye ka tute kwede me nongo magoba jwi ki jwi. Odiya matek pien calo ite nini ki itero lutino kwan i cukul-li, in iromo kwanyo kadi mako milion acel mutungulu wek idug kwede maber romo bedo mogo nongo gitye 34 ento ka i cizon ma nongo mutungulu tye cakke dwe me aryo ki adek 12 3 nongo ka imako milion acel iromo nongo mutungulu makato wa i gitye 50. Gin kono guwacci gitye ki gen ni alokaloka bibedo tye ka kot odwogo. Lok angeya biacara, David Magere, Radio Rupiny. I loko mutuku dul ot poko lok angeya madit loyo i Uganda man Vision Group otyeko teno kwot ki Ham Enterprises me neno kit me melo malo rwom me i loko rwom kwo pa anywali i Uganda tutwalle i loko mutuku. Watye ki ripot matut kom kit ma yub man oworo kwede i kare ma luloc aryo-ni gurwatte me neno kit me keto cing kacel pi yilo rwom kwo pa anywali i Uganda tutwalle loko mutuku. Wanen kong i ripot ma tye ka bino eni. Ladit maloyo Vision Group Don Wanyama oworo ki luwore mukene mapol ma lutela me Vision Group me cito ka rwatte ki latela me Ham Group of Companies man Hamis Kiggundu ki Nakivubo. Don Wanyama oworo ki ladit maloyo cato wil man Rogers Anguzu, ladit maloyo bene cato wil mukene Hope Nuwagaba ki dong Mego Clea Komakech i kin jo mukene. I nge rwatte man, gin gubedo ka neno kit ma bar Nakivubo dong kiyubo kwede dok tim man gubedo ki yomcwiny i kom neno kit ma dongo lobo tye ka timme kwede i bar meno. Kom bedo ma tye odok ma myero obed tye i bar man weng dong kiyubo woko, ka bene ka ma mitte acweya dong kicweyo kiketo bene kabedo me tuko pa dano man lutuko mo bedo i bar weng dong tye i kine meno kiketo section mukene we pa jo ma pigi tego loyo VIP ki dong VVIP ka dong obunia ki bene ka lwokke ka loko bongo pa lutuku weng dong tye maber. Ladit ma loyo Vision Group opako matek Kiggundu pi kelo dongo lobo ma pigi tego i lobo Uganda ma oloko tek i cal lim pa lobo man. I kine obedo bene nene kiyubo bar Nakivubo. Basically came to just brainstorm with him on what areas of partnership that we can explore with him. But importantly, we wanted to congratulate him on the landmark of the facility that is constructing behind here, the transformation of Nakivubo Stadium. And a lot of times we've seen these things either on social media or the press, but I thought it would be good for me to come and have a first-hand feel of what is going on. And I must say, I must congratulate him on what he's done so far. The facility looks good, it looks sparkling, and we hope that when it is done and complete, we should be able to use it well to promote sports in this country, besides the other things. I kare ma tye ka lok, Kiggundu ocike matek me tic kacel ki Vision Group me kelo alokaloka i kom kwo pa anywali i Uganda wek kinen lok kom lonyo calo gin ma pire tek ka bene lobo Uganda odong wek alokaloka ma pigi tego obed ka nen ma pud pe ya mwaka man otum no project madit ocakke. Bar Nakivubo ma otero dano makato gin 35,000 yubone otero cok milion dola 200 kulu dok. Kuyubone dong tye ka tum atuma. Kibiketo bene hol me neno cinema, kabedo pa jo ma tye ki ngoro mapatpat bene obibedo tye wek gunen tuku man. I kine bene tye iye ka tuko pool, ka tuko tennis, ka dongo bunia, ki dong tuko mukene mapat ma tye pi dano mukene ata-ni, pi jo me VIP ki dong ludongo abembe mukene ko ducu bibedo tye i bar man i dye cwiny lobo Uganda i Kampala. Pi lok angeyo ma ocwiny ania Sunday Akumu. Meno aye obedo ripot ma okelowa i agikki me lok ange ma ocwiny kany ki Wan Luo Television tyen obedo ceng abic nino dwe abongwen me dwe me abicel ania Sunday Akumu pwoc madit bot dul me Parish Development Model omyero obed i grup pa tye iye kono atika ne mon bulu jo ma otegno nyo ma tye ki ngolo wek inong kony ki yub man pa gamente me lobo Uganda me ryemo can ki dong miyo tic i cing dano apwoyo tutwal yub mukene tye ka bino piri.